Sí. Sí, muy buenas noches a todos los hermanos. En esta noche vamos a comenzar este culto de oración y mientras van llegando los hermanos, vamos a cantar unas alabanzas. Busquemos el himno número 388, Mi Gran Sion. Vamos a buscar el himno número 388, Mi Gran Sion. Vamos a buscar otra alabanza. Busquemos el himno. Busquemos el himno número 3, Adoro al Rey. Vamos a buscar la alabanza número 3, Adoro al Rey. Sí, damos gracias al Señor. Sí, invitamos a los hermanos que puedan pasar a la parte de adelante, ¿sí? Y así nos podemos sentar ordenadamente, ¿sí? Los hermanos que están atrás pueden pasar adelante, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Busquemos el himno número 101, Necesito a Jesús. Vamos a buscar el himno número 101, Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala, cargó todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino, y delante de mis enemigos luchó por mí en la batalla Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Vamos a alabar una última alabanza. Busquemos el himno número 81. El Señor es muy precioso. Vamos a buscar el himno número 81. El Señor es muy precioso. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, Él es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Sí, hasta aquí hemos alabado al Señor. Muchas gracias. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, hermanas. Hoy tenemos por la gracia de Dios culto de oración y esta noche vamos a escuchar también la palabra de Dios. Voy a pedir a todos los hermanos, las hermanas que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar adelante, ¿sí? Muy importante para empezar de manera ordenada. Amén. No, no menosprecien, por favor, ¿sí? Solo eso. Vamos a orar. Por favor, voy a pedir que inclinen sus rostros. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar la palabra de Dios, Señor. De verdad es una gracia, Señor, estar acá delante de usted, Señor, compartir, Señor, escuchar, sobre todo recibir el corazón del siervo, Señor, Padre. De verdad, solamente recibiendo la guía nosotros podemos avanzar, Señor. Realmente este mundo es muy peligroso, muy engañador, Señor. Humanamente nosotros, si nos confiamos en nosotros mismos, fácilmente, Señor, somos engañados y presas de Satanás, Señor. Por eso necesariamente nosotros necesitamos escuchar su palabra. Padre, le damos gracias por este precioso tiempo que nos está permitiendo pasar en estos 2 días con los ministros, Señor, conociendo, escuchando, sobre todo, Señor, preparando este gran evento que se nos viene, Señor. Pastor Kim Ki-sung está llegando prácticamente a fines de este mes, Señor, y la primera semana de noviembre. Se están preparando diferentes actividades, no solo aquí en La Paz, sino también en diferentes departamentos, Señor. Padre, de verdad, ayude a los ministros de la sabiduría, déles la gracia, Señor, para preparar, organizar y que esas autoridades que van a participar puedan escuchar, Señor, su palabra, su evangelio, Señor. Padre, también aquí en La Paz, denos la sabiduría, denos su gracia, denos su visión, Señor, para poder organizar, preparar. Realmente viendo actualmente la situación, vemos que no hay nada, Señor. Vemos que hay mucha situación, mucha dificultad, tal vez incluso mucho peso, Señor. Pero aún así, queremos desechar, Señor, nuestro ojo, Señor. Solamente queremos ver desde su ojo, Señor, desde su vista. Y vamos a ver cómo usted va a trabajar, Señor, cómo usted va hacer estas actividades. Vamos a ver, Señor, cómo los hermanos van a compartir, van a escuchar. Las autoridades van a estar acá, Señor. Padre, de verdad estamos agradecidos, Señor, en esta noche y confiamos plenamente en su palabra, Señor, que usted grandes cosas va a hacer en Bolivia, Señor. Gracias le damos, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo nuestro Señor Jesucristo. Amén. También quiero saludar a los hermanos, ¿no?, que están conectados a través de las plataformas del Facebook, las diferentes redes sociales, también a través de la antena satelital Tupac Katari, Jerusalén Radio, en diferentes comunidades que nos están escuchando. Amén. De verdad, es de mucha bendición y mucha gracia. En algún momento también ellos estarán visitando nuestras iglesias en los diferentes departamentos. Esta noche, hermanos, de manera libre, quien desea pasar a testificar, libremente, por favor, puede pasar sin perder mucho tiempo, ¿sí? Sí. Buenas noches, hermanos y hermanas. Asquiarumaquipan, Gilatanacas, Culiacanacas. Sí, para mí también es raro, ¿no?, poder hablar, pero la iglesia me empuja para poder aprender, aunque me falta muchísimo, y espero que puedan orar, por favor, para aprender. Quisiera traducir, ¿no?, más adelante. Bueno, por la gracia de Dios y también por la iglesia, estamos aquí, ¿no?, todos los ministros. Y la semana que viene, y el 29, ¿no?, 29 al 3 de noviembre, vamos a recibir la visita del pastor Kim Kisun. Y dentro de su visita estamos realizando diferentes actividades. Uno de ellos es la graduación, ¿no?, ceremonia de graduación y boda dentro del recinto penitenciario. Como escuchando en el principio, hacer esta actividad, ¿no?, para mí también me era muy difícil para aceptar, porque nosotros cuando iniciamos las clases virtuales dentro de los recintos, simplemente pensamos, o yo pensé, ¿no?, que es solo un momento así nada más, ¿no?, como cualquier actividad que hacemos, y va a durar poco tiempo, así yo pensaba. Pero después, poco a poco, y el pastor nos iba pidiendo, ¿no?, como proyectos, también planes de estudios. Entonces yo también no sé y cómo tengo que hacer o cómo tenemos que hacer, ¿no?, con los hermanos que estamos avanzando. Y simplemente yo escuchaba nada más, ¿no? Y dentro de mi corazón pensabas, esto se hará realidad algún día, si yo pensaba, ¿no? Y cuando empezamos con las clases virtuales, yo pensé, sí, es fácil llevar simplemente las prédicas, los videos del pastor Oxupar, así. Pero pasando el tiempo, el pastor también nos decía, ¿no?, que nosotros tenemos que hacer un historial, así como un colegio o un instituto o una universidad, así, que tenemos que tener, ¿no?, como cardes de cada estudiante. Entonces, esto para mí era un poco difícil, ¿no?, porque nunca yo hice y también no sé cómo se tiene que hacer. Pero avanzando así juntamente con el siervo, recibiendo su guía, y podíamos desafiar, ¿no? Y ahora también como el pastor nos decía que vamos a hacer graduación de los estudiantes, ¿no? Esto yo solamente vi en el colegio o la universidad así, pero nunca yo pensé hacer esto en la cárcel, ¿no? Graduación, no solamente graduación, sino también boda. Entonces, ¿cómo vamos a hacer estas cosas? Así yo pensaba. Y luego me venía, ¿no?, mucha, mucha carga en mi corazón porque nosotros estamos trabajando a nivel nacional y necesitamos, ¿no?, un informe nacional. Entonces, para poder realizar a nivel nacional tenemos que saber, ¿no?, el avance. Entonces, esta parte a mí me causaba, ¿no?, como desesperanza, porque cuando el pastor me decía necesito la información, entonces yo no sabía qué presentarle. Y luego él me dijo que tú tienes que ir a cada ciudad así, tienes que viajar para hacer la información, ¿no? No esperes que te manden o que envíen así, sino que tú tienes que hacer eso. Y yo pensaba, ¿cómo voy a hacer, no? Tengo que viajar a cada ciudad. ¿Y cuándo yo voy a estar en la iglesia así, no? Compartiendo, no sé. Y luego cada semana también estaba viniendo aquí. Y aunque tal vez mirando según mi vista también ante los demás, ¿no?, se puede ver o se puede decir que no hay nada, ¿no? O sea, no se ve a simple vista un avance, pero sobre todas las cosas, y para mí era como un desafío, ¿no? Hoy también escuchando la palabra, el pastor nos decía, nos hablaba acerca de los 4 leprosos, como ellos nunca habían pensado ir hacia los sirios, ellos simplemente estaban esperando recibir alimento de los samaritanos, ¿no?, que estaban ahí dentro, pero por causa de esa situación, ellos tenían que decidir, aún para vivir o morir, tenían que decidir, ¿no? Y yo así también estaba avanzando porque no sabía, ¿no?, cómo tengo que hacer, pero escuchando simplemente la guía de la iglesia, y Dios también me daba, ¿no?, su gracia y también la esperanza para avanzar, aunque muchas veces personalmente hablando con el siervo hasta yo renuncié, ¿no? Entonces muchas veces me da vergüenza yo, ¿por qué estoy haciendo así, así? Pero por la gracia de la iglesia también aún tengo tantas faltas o defectos, pero Dios no mira, ¿no?, estas cosas. Yo quisiera compartir una palabra que hemos estado escuchando en estos días, en el libro de Segunda de Corintios, el capítulo 4, el versículo 7 dice: pero tenemos este tesoro en vaso de barro para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros. Como esta palabra, escuchando, tenía esperanza en mi corazón. El siervo nos decía que nosotros, al igual que este vaso de barro, y somos igual, ¿no?, frágiles, y aún recibimos la salvación, sin embargo, nuestra manera, nuestro ser, nuestras faltas siguen permaneciendo, ¿no? No es que hemos cambiado ya, yo soy salvo, ya soy diferente, ¿no?, sino sigue igual. Pero lo más importante es que Dios había puesto ese tesoro en ese lugar, ¿no?, en ese instrumento tan frágil. Entonces, así escuchando yo también podía agradecer a Dios porque aún soy así tan inútil, frágil, pero lo más importante es que el tesoro está dentro de mi corazón, ¿no?, que es nuestro Señor Jesucristo. Además, dice, ¿no?, para que la excelencia del poder sea de Dios, dice, y no de nosotros. ¿Qué quiere decir? Aún yo me miro así a mí mismo, así tan falto, pero Dios está diciendo que la excelencia debe ser de Él, ¿no?, debe ser de Dios y no de mí. Entonces, por esa palabra estaba muy agradecido, y yo les pido que puedan orar también por esta actividad en la cárcel, por la ceremonia de graduación y boda. Gracias, hermanos. Sí, muchas gracias. Ahí vamos a invitar también a Evangelista Justo. Sí, adelante, por favor. Buenas noches, hermanos. Estoy muy agradecido, ¿no?, de estar delante de ustedes y estar con todos los compañeros acá, ¿no? Y por la gracia de Dios, Dios nos permite poder reunirnos para poder compartir, recibir el corazón de nuestro pastor, ¿no? Yo siempre cuando viajo a otros países, siempre lo busco al pastor Andrés, ¿no? Y siempre está, se fue a Estados Unidos, pastor, dicen, ¿no? ¡Wow! Estará en Miami, ¿no? Está, pero está todo sucio, ni siquiera se lo ve, ¿no? Está atrás de las cámaras, del telón, está trabajando, ¿no? A veces yo lo veo y me da vergüenza verlo a mi pastor ahí, no me paso nomás, ¿sí? Porque, claro, yo quisiera ayudarle, pero no sé esa parte, ¿no? Pero el pastor está trabajando para que el evento salga, de esa manera se anuncia el evangelio, ¿verdad, hermano? Y uno dice, algún hermano, otra vez se fue a Estados Unidos el pastor, otra vez se fue a Santa Cruz y en vuelo se va. Nosotros pensamos, yo era hermano también muchos años, por eso lo comprendo a ustedes. Y yo siempre hablaba así, dentro de mi corazón murmuraba así. Y entiendo esa parte, pero realmente cuando ya uno está dentro de la cancha es otra cosa, ¿verdad? Cuando uno está adentro ya uno puede ver, quedo con la boca cerrada. Cuando escucho que hablan al pastor así, yo le digo al hermano, no es así, el pastor está trabajando para que el evangelio se anuncie. O sea, quizás yo voy a hablar lo mismo que Israel, ¿no? Pero es lo que nosotros venimos a recibir del pastor, ¿no? El pastor nos compartía en 2 Corintios 4:7, pero tenemos este tesoro en vasos de barro, para que la excelencia del poder sea de Dios y no de nosotros. Como decía mi compañero, nosotros tenemos muchos errores, ¿no? A veces entre nosotros no nos soportamos también y nos estamos criticando así, así. Y a veces el pastor está ahí como el padre viendo a todos sus hijos peleándose, ¿no? Y pastor no se inclina a ningún lado, ¿no? Y después el pastor nos dirige así con su corazón. Y así empezamos un poco medio áspero, ¿no? Porque uno quiere enseñar al otro, quiere hacerse el que sabe, ¿no? Y de verdad no sabe nada, ¿no? Cuando uno lo escucha al pastor se da cuenta que no sabe nada. Y finalmente nosotros terminamos esta reunión abrazándonos, algunos se besan, ¿no? entre las hermanas. Y tan contentos, felices, porque hemos recibido el corazón del siervo, ¿no? Del pastor Oxupar. ¿Cuál es el corazón? Aunque nosotros somos como un vaso de barro, a veces un vaso más gordito, otro más chiquitito, pero somos vasos de barro, ¿no? Morenito, blanquito, de todo. Pero nosotros nos enfocamos en nosotros mismos, en nuestra falla. A veces yo digo, no, a veces cuando es el pastor, yo le digo, mi amor, está llamando el pastor Andrés, ¿qué le digo? Porque a veces yo no he hecho mi tarea, ¿no? Yo digo, pucha, si yo le digo al pastor, y el pastor me pregunta, ¿qué tal? ¿Cómo está, hermano? ¿Ya comió? Y en realidad el pastor no quiere, ya se preocupa si comí, ¿no? Pero en el fondo quiere saber cómo estoy avanzando. Sí, pastor, a veces me invento, ¿no? Pero el pastor ya sabe, ¿no? Porque también él era seminarista, evangelista, sabe todo. Yo no lo puedo engañar al pastor. Entonces, sí, pastor, yo estoy avanzando así. Sí, ya hizo esto, me hace 4 preguntas y yo no, a veces no sé cómo responderle porque no hice, ¿no? Y de verdad, cuando me enfoco a mí mismo, yo digo, ¿para qué estoy en Riberalta? Yo no soy una persona que debo estar aquí, yo tengo muchas fallas. Y al rato mi esposa me mira, ¿qué estás haciendo? Sos un flojo. ¿Qué estás haciendo? ¿Qué estás mirando tu celular? Viene mi hija también, no, ay, Dios mío. Yo digo, soy capaz de decirle, pastor, mi esposa mucho me está acosando, no me deja en paz, así, decirle. Me da ganas de verdad quejarme así. Y veo alrededor, son puras mujeres, mis hijas son 4. Y así, y son complicadas. No la entiendo, de verdad no la entiendo a veces. Son cariñosas, pero a veces me suben y de allá me largan, ¿no? Y de verdad estoy agradecido a Dios porque por medio de la iglesia recibo el amor. Ahora regresando a nuestro lugar, ¿no? Queremos transmitirle a los hermanos, ¿verdad? El corazón del siervo, cómo avanzaron Estados Unidos, aunque había dificultad, un ministro está en estado de coma, su salud está mal, pero así es el evangelio, ¿no? Anunciando el evangelio, a pesar de la situación, también nos estamos organizando con el pastor. La llegada del pastor Kim Ki-sung, ¿para quién es? Para ustedes, ¿verdad? Para nosotros también, para recibir el corazón que, del siervo, ¿no? Que tiene la fe. El pastor Kim Ki-sung tiene la fe, avanza con todo su corazón, hace muchas cosas, es increíble, ¿no? Hizo una película, él también hace muchas cosas maravillosas. Porque en realidad cuando uno lo ve chiquitito, no es tan guapo, ¿no? Al pastor Kim Ki-sung, pero en realidad ese es el vaso, ¿sí o no? Pero aparte dentro de ese vasito, ¿qué hay? Está el tesoro, ¿verdad, hermano? Así somos nosotros. De repente yo soy un vasito más grandecito, pero lleno de defectos. Pero si yo hago resaltar a Jesucristo, anuncio el mismo corazón de mi pastor, predico allá en Riberalta, la gente está cambiando, ¿sí o no? Está cambiando, está teniendo alegría, gozo, esperanza. Eso quería compartir, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Entonces vamos a escuchar esta parte del programa de las presentaciones, ¿sí? Vamos a invitar al grupo, al dúo Ebenezer, que está a cargo de hermana Carol y hermana Doris. Nos van a interpretar dos alabanzas, Dios está aquí y Hermoso Nombre. Adelante, por favor, las hermanas. Y por favor voy a pedir a todos que por favor pueden ir apagando sus celulares y evitar movernos en la prédica. Sí, vamos a recibir con fuertes aplausos. Muchas gracias. Ahora sí vamos a escuchar, hermanos, la palabra de Dios a través de su siervo, Pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, muy bien. Hermanos, hermanas. Uchika hermanos llaraj ichari, Joaquín chayamushanku, recién chayamushanku ichari. Astawan uj killamanta ari tawa chunka p'unchayta hina Estados Unidospi kaspa chayraykus hermanospis yanapaspa pasajewan chantapis Tata Dios mañakuspa ajinamanta sumaqmanta chayamuspa noqapis haqaymanta apuritata ayqikampuyta munarani ari astawanpis iskay chunka phishqayuq llaqtasta muyurispa ajinamanta chantapis khuskamanta siervowan kaspa hinallataq coreografiawanpis noqa rijuspa imatas Tata Dios hatunmanta llank'asanta chayta rijuspa sinch'imanta ari qayna chayamuspa sumaqmanta hinallamantataq chayamullankutaq tukuy ministros Boliviamanta ichari kay La Pazpi kashanku khuskamanta parlarinapaq Pastor Kinkison chamuyninmantapis ari chaypipis hatun fiesta ichari La Pazpi qankunapis aynatachu sientekunkichis hermanos. Ay, marikuta minutos chamun nispa ichari ay ashkha wayk'unanchis tiyan nispa ichari chay hatun bendición Biblia ñawirispapis. Ari hatun sonqoyuq kaspa chanta siervota sumaqmanta atiendespa ari Tata Dios sonqonwan cuarto wakichispa mesanta wakichispa camanta wakichispa noqapis rijuyatispa hatun bendición tarispa Tata Diosmanta ama llakikuychischu hermanos qankuna evangelio sirvinkichis chay Tata Dios wakichin pay bendicenqa amen hermanos. Ari uchikallan ninku amen nispa ichari hermanos ari chay sinchi allinmanta ari kunan ch'isipis mask'arisunchis Bibliaykichis tiyapusunkichischu iskay kaq Reyes librota capítulo 7manta pacha versículojmanta pacha 11kama ñawirisunchis. Iskay kaq Reyes librota mask'arisunchis capítulo 7manta pacha versículojmanta pacha ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichisña hermanos ari hinallamantataq hermanospis uyarispa Facebook niqtapis hinallamantataq noqanchispis creespa ñawpaqman purinchis traducispa aymarapi quechuapi guaranipi yachankichischu hermanos manachu yacharankichis sapa cultuspi traducinchis guaranipi aymarapi quechuapipis yachankichis yacharankis ichari hermanos mana yachachu mana nispa imaynataq mana yachawaqchischu ashkha kutita parlanchis ichari ari kaypi espías hina kanku ari ari sinch'i kusisqa kashani noqapis unay tiempomanta kutirimuspa ari chayraykus kunanpis ari parlashani hinamanta tarinkichischu hermanos iskay kaq Reyes librota capítulo 7manta pacha versículojmanta pacha ñawirisunchis ari wakin runaspis uyarimuspa Facebook YouTube ari qankunapis mask'arichis Bibliaykichista chanta Eliseoqa nirqa Tata Diospa nisqanta uyarichis ahinata Tata Dios nin q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta punkupi uj arroba hak'upis uj qolqallapi vendikunqa iskay arroba cebada uj qolqallapitaq nispa nirqa Eliseoqa reypa yanapaynintaqri Diospa profetanta nirqa sichus Tata Diosqa hanaq pacha ventanasta kicharinman chayqa qampa nisqaykiman hinachu kanman nispa Eliseotaq kuticharqa chayqa kunanqan Ñawisniykiwan rikunki, chaywanpis qanqa chaymanta mana mikhunkichu nispa. Chaypachallataj Samaria llajta punkupi tawa runas lepra onqoyniyoj kasharanku, chaykunataj paykunapura ninakuranku, imaraykutaj noqanchis kaypi kashanchis wañuyta suyaspari? Sichus llajta ukhuman yaykusunman chayqa yarqhaymanta wañusunchis, kay kikinpi qhepakusun chaypis wañullasuntaj. Jaku rinachis siriospa jarankuman, sichus paykuna kawsayta saqewasunchis chayqa kawsasunchis, wañuchiwasun chaypis wañullasuntaj nispa. Ajinata ch'isiyaykojtinkama siriospa jarankuman rerqanku. Siriospa jarankuman chayanankupajtaj mana pipis chaypi kasqachu. Ajina karqa imaraykuchus siriospa jarankupi Señorpa uyarichisqa ashkha soldadospa purisqankuta jina ashkha caballospata maqanakunapaj carretasta ima. Siriostaj yuyarqanku, kaytaqa israelitas kachaykamuwanchis hititasta Egiptomanta reyestawan, paykunata mink'akuspa noqanchispa contranchispi jamunankupaj nispa. Tutayaykamojtinkama paykuna ayqekuspa pachallanpi saqerpayaspa toldosninkuta, caballosninkuta, burrosninkuta, jarankuta ima ama wañuchisqa kanankupaj. Ajinamanta lepra onqosqas jaraman chayaytawan uj toldoman yaykuspa mikhuranku, ujyarankutaj. Chaymantataj qolqesta, qorista, p'achasta apakuspa paykuna pakaykakaporqanku. Kutimuytawantaj uj toldomanñataj yaykuspa jinallatataj tukuy imasta orqhorqanku, pakaykamorankutaj. Jinapi paykunapura ninakoranku, manasina allintachu ruwashanchis, kunan p'unchay sumaj kashan kayta willanapaj, noqanchistaj ch'inlla kashanchis. Sichus sut'iyamunankama suyasun chayqa noqanchis juchayoj rikhurisunchis. Kunanqa jaku ari reyman willamunachis nispa. Paykunataj jaranku jamuytawan llajta punkupi qhawajkunata wajyaspa willaranku, noqaykoqa siriospa jarankuman riyku, chaypitajri mana pipis kanchu, runaj parlasqallanpis mana uyarikunchu. Pachampi caballos burrosninkuwan watasqa kashanku, jarasninkupita imaynachus karqa jina pacha saqerpasqa kashan nispa. Punkuta qhawajkunaqa chayta uyariytawan qhaparispa reyman kamachinan wasipi willarqanku. Ari, versículo 5 ñawirinchis. Chirimushanchu hermanos? Manachu chirimushan? Ari, maymanta pachataj kunan parlarisaq? Ari, tawa chunka p'unchaynata willayman chay manachu qankuna wasiykichis wajchischu ichari? Ari, noqanchispis sinch'imanta munaspa ashkha hermanos kay cantata navideña uyarispa qankunapis que noticia uyararankichischu? Ari, jatunmanta llank'an Tata Dios ichari kunan kutipipis Tata Dios pata siervon parlarispa Estados Unidospi. Ari, soldados Estados Unidosmanta yanapaspa Coreapi guerra kajtin ichari maqanakuy kajtin, ari chaypi wajchamanta karanku chanta atipachikushajtinkuña astawanpis soldados waj suyusmanta Coreaman chayamuytawan yanapaspa. Chayraykus Corea del Sur paykuna kawsaspa chay jina sonqowan pastor parlarispa Estados Unidosman agradecespa ichari. Ari, sinch'imanta chay sonqopis hap'ispa Estados Unidos runas paykunapi salvación Jesucristojta jatun bendición tatarispa Tata Dios nejta ichari. Chantapis parlarispallataj Estados Unidos mashkha llajtasniyojtaj phishqa chunka ajina ichari. Chanta pastor nispa Estados Unidos mashkha iglesiastaj tiyaponqa? 500 iglesias nin. Ari, astawanpis kunankama mashkhataj tiyapun? 50 iglesiasllarej. Mashkha kutitawantaj kanqa? 10 kutistawan ichari, ari chayta uyarispa. Ah, chayta Estados Unidosllapaj palashan siervo ichari, chanta uyarispa. Ah, 500 iglesias Estados Unidospi, chanta Boliviapi mashkha iglesiastaj tiyapuwanchis? Noqanchis parlarispa ichari 12 ari kay ministros chayamusqankuman hina ministro Santa Cruzpi qhipakun tramitaspa documentanta ichari, ari visata tramitas, imanini noqa? Ari visata tramitaspa qhipakun. Ari qankuna yaraqashasunkichis hina ichari, mana mikhuspachu iglesiaman chayamunkichis. Ari visa, ari visata urquspa. Ay, noqapis parlarispa noqanchis kanchis 12 ministros chanta uyariytawan chay promesa mana Estados Unidosllapaqchu Boliviapaqpis, Bolivia mashkha iglesiasta iglesiasta munanchis Estados Unidos 50 llaqtasniyuq, chanta Bolivia mashkhataj, mashkha iglesiastaj. Ari creeychis hermanos, ari creenapaj mana necesitanchischu millones de dólares parlanallanchis tiyan, ari astawanpis mashkha iglesiastaj, 1000 iglesias, ari ajinamanta Boliviapis 1000 iglesias, hermanos. Ari mana mikhuychischu astawanpis hunt'aychari, ari t'ukurichis 1000 iglesias chaypi evangelio parlaspa, ay hatunmanta ichari, ari ajinamanta parlarispa evangelista Rodrigo, iglesia Sucrepi kaspa, chanta Potosimantaqa llapi sapa killa rispa, ah, pastor mana kanchu pasaje, ah, pastor mana kanchu compañero, pastor ajinata ichari. Chanta ari, amapis kanchu qolqa, manapis kanchu compañero, ri, raqayman riqtiyki tata Dios qonqachu manachu, ari, ari ri haqayman, ajinata. Ari noqa kachaspa qolqata apachinay tiyan ichari, seminaristatapis kachaspa, astapis mana apachinichu, chanta parlaspa, chanta ninpay, ah, pastor noqa rini, chanta carcelpi predicaspa, chaypipi salvación hap'ispa, chaypi 15 20 hermanos kuskachakuspa mana iglesia kanchu, ari chanta chay parlaspa tata Dios llank'ani chari, ari rijuyatinkichishchu hermanos, haqaypi mana kanchu ministro, mana kanchu iglesia, astawanpis kan ashkha hermanos. Imaynatataq chayta saqayman ichari, ari noqanchis manapis yanapanchis imata parlaspalla ichari tanqaspa, imatataq yanapanchis rin nispa, ay mana rinki chay wañunki, ah rinayki tiyan, ajinata ichari, ari riyayman, chanta riqtin tata Dios llank'anqa, amen hermanos. Ari tata Dios astawan atiyniyuq Andresmanta ichari, ari noqa yanapayman ichari atinaykama, astawanpis tata Dios yanapanchay astawan sumaqmanta ichari hermanos, ari chayraykus tata Dios kunankama yanapaspa sinch'imanta kunan watapis ari kichariyta munanchis iglesiata Potosipi, ari mana kicharinsun chay, ari pitaq peligroso evangelista Rodrigo ichari, ari pay rinan tiyan, ari mask'aspa lugartapis chayraykus qankunapis mañakusunchis. Ari Potosipi kicharisunchis chay tukuy pachaj llaqtasmanta Potosipis, hinallataq Tarijapipis, Tarijapi kan uj hermana, ari pay waqyamun, ah mayk'aqta hamunkichis nin, chanta wakichispa seminario Tarijapis tiyapullantaq, ari régimen penitenciario Chanta chay Iglesia Santa Cruz ichari paykuna rispa sapa killa chay carcelpi parlaspa chaypipi salvacionta hap'ispa ajinallamantataq CLF ashkha pastores qankuna uyarinkichikchu Chacuybamanta hermanos qankuna Chacuyba riqsinkichikchu nuqa nirqani mana riqsisqaykichista nuqa kani coreano ichari ari nuqapis riqsillanitaq Chacuybata Chacuybamanta qayllapi Villamontes kan riqsinkichischu nicha ni yachankuchu imatapis nisharani ari Chacuyba Argentinawan frontera pitaq chaypi kawsay yachankichischu qankuna mana yachay munankichischu La Pazllata munankis ichari ari familia de evangelista Aníbal paypatapis tion maman ari chantapis kawsallantaq evangelista Abraham ari paykuna kanku ministros Argentinapi chaypi hermanos salvos kallankutaq paykunapis mañaspa imatataq mañanku hamuychis nin chanta imaynatataq kutichinqa hamuy wayna kaychu niqtin imaynatataq qankuna kutichiwaqchis ari risayku nispa ichari aswanpis rinchu manachu ari nuqapis ajina kutin ari hermana hamusaq ari chantapis kunankama ari mana rispa Villamontes uj hora rinallataq chaypis chaypi kallantaq ashkha iglesias CLF khuskachakuspa pastor niqtapis salvación hap'ispa chanta parlaspa imaynatataq iglesianchis wiñarinman ari siervo imatataq yachachispa ari hatunmanta ichari chayta rurayta munanchis chayta nispa ari karu kaqtin mana rurayta atispa ari mana sapa kuti estudio bíblico ruraspa chayraykus mañaspa Zoom niqta ari chanta listapachimuspa pastor matrimonio wawankuta ari chayta wakichispa estudio bíblico chanta kallantaq wak pastorpis kuskachakun paypis mañallantaq ari CLF wakichispa utaqmanta Chacuybapi chanta Chacuyba rispa hermanos pitaq haqayman riyta munankichis makiykisa uqhariychis imaraykutaq laduykichis qhawarinkichis mana examenchu kay ari picha ari uj ladun qhawarin chanta makin uqharitin uqharillantaq ari Chacuyban riqtis pitaq riyta munan ari mayk'ata Chacuybata riqsinkichis hermanos negocioykichistawan q'aspa chanta mana wawaykichispaq wayk'uspa ari aswan sumaqmanta evangeliopaq haqayman rispa ari qankunapis chayta qhawaris risaq evangeliopaq ari ajinata ichari ari ajinata kuskamanta riyta atisunman Chacuyba Villamontes chaypi tiyapuwanchis chantapis Palacio Evangelista Justo ari pay sinchi munan ari Riberaltata Africa hina nin ari nuqapis haqayman rirqani ari mana aguantanapaq hina haqaypi mana pi runallapis kawsay atinkumanchu espíritus haqaypi kawsanku chayrayku Tata Dios churan pay aswan espiritual mana aguantana hina ari nillataq kanchu ashkha hermanos ari tukuy ayqin punkun chayrayku chayta yachaspa Tata Dios aswan espiritual churan ari mana kanchu yanapa mana kanchu hermanos sigue predicaspa ari chantapis haqayman Trinidad rispa chaypipis kantan ashkha hermanos ashkha pastores paykunapis llank'ayta munanku ñuqanchiswan paykuna payta munanku Amazonas chayman ari pastor Daniel uyarispa Ari amazónico yaykuspa ari chaypi khurituta mikhuna qorispa nin chantapis cerebro munajta ichari ari chayta khuchu ari mikhunanku chayqa Trinidadpipis kallantaj ashkha tribus indígenas apayta paykuna munanku astawanpis mana kanchu ichari tiempo parlaspa ari Trinidadman rispa chaypi ari iglesiatapis fundanallataj chayta mask'aspa Trinidadpi ichari chanta Trinidad pitaq Trinidadman riyta munan ari ama laduykichis qhawariychischu ari tata Dios ñawpaqenpi ajinata ama llakikuychu qosaykichis wawasniykichis aswan kusisqa kanqanku qankuna riqtiykichis evangeliopaq ichari ama llakikuychischu qankuna qosaykichista cuidankichis chay qankuna cuidayatiwaqchischu qankuna wawasniykichista cuidayatiwaqchischu aswan allinmanta tata Dios ichari tata Dios cuidan chay aswan sumaq mana ni pi ayqey atinchu ari tata Dios aswan atiyniyuq chanta evangelionejta chayman rispa ashkha lugares ari tukuyta yupatin mana pachakchu ichari astawan ari kunanpis radio ari licenciatura ruwayta munaspa wakinta tapurinku ah mashkha lugarespitaq munankichis nin ari sapa nejinmanta qolqeta cobraspa ari mashkha lugarestata munankichis ari noqayku tukuynej munayku nispa chanta siervos chayamuqtin evangelio parlarispa tukuyta ari servichispa siervoj predicanta ari tukuy Bolivia lloqsichispa ari chanta español ima parlaywantaq quechuapi aymarapi guaranipi ima ari mana ni pi ayqey atinqachu chanta janaj pachapi tinkuspa mana ni pi ama noqa yuyarqanichu evangeliota niy atinmanchu ichari ari kay Boliviapipis mana ni pi Boliviamanta parlay atinqachu ajinata ichari tukuynej tukuynejman transmitispa ari chaypi chikitan parlarinchis ichari ari pastor uyarispa pastor predican uyarispa iglesia kananmanta ari kay hermanos qhawarispa parlan ay mana noqa entiendenichu nin imaraykutaq pastor mana entiendenchu imaraykutaq qankuna chayllapi sillata q'uñichishankichis nin qankunapis sinch'i imatachus q'uñichishankichis sillata ari sumaq q'uñichispa watasta ichari pastor parlan mana entiendenichu nin imaraykutaq imaraykutaq qankuna mana pastores kayta munankichischu ari chanta uj pastor uj hermano chaypi kaspa pay karqa médico abogado ay mana entiendenichu nin imata qan tukuy p'unchay imata qan simita ichari pay dentista ari imana qan tukuy p'unchay ari waj runajta siminta qhawanki nin yakuta jaywaspa ari ichapis ashkha qolqeta ganan ichari ari pastor kaspa mana nimata ruwawaqchischu nin imatataq ruwan ari testifican ah pastor antes imatataq ruwan imata ruwan ari qayna chayamuyta sumaq puñurispa hermanospis mikhunata qorispa chanta wakin hermanos jamunku ichari imatataq noqa ruwani ari palabrata compartispa chaymanta ari waj llaqtaman avionpi rispa chanta imatataq ruwallanitaj ari evangelio predicaspa chanta wakin runas evangelio yuyaritawan ay kayta noqa mana yacharanichu ah noqa hucha kani nisharani ah noqa ashkhata huchallispa chanta evangelio predicaytawan entiendespa chanta entiendetawantaq ay gracias nin imaraykutaq gracias ari evangelio yuyarispa ari ñawpaqta karqa Ari ñak'ariy kawsayman rinan karqa. Chanta evangelioritawan kunan maymantaq payri atin hanaq pachaman ichari. Ari agradecespa gracias. Ay, qan ki ángel Dios pata qankunarinkichikchu evangelio predicaspa. Ay, qanta tata Dios kachamusinki angelta hina. Ari paykuna ahinata agradecinku. Ari mana kayta ñuqanchik hap'inanchikpashkanchik astawanpis evangelio predicaspa pastor parlan. Ay, hermanos, mana entiendenichu nin. Qankuna kunan entiende atinkichik imaraykutaq pastor mana entiende atinchu nin hermanos qhawarispa. Ari, imaraykutaq pay mana entiende atinchu, imaraykutaq mana pastoreschu kankichis, chay kawsay sinchi allin nin predicaspa evangeliota maymancha tata Dios pusan chaypi evangelio willaspa. Noqapis uyarispa chanta qhawarispa ah médico sapa killa mashkhatataq ganan astawan sumaq qankunamanta ichari chanta noqa ari sueldo qhawarispa ah sapa killa ashkha ganaspa chanta noqapaq astawan allinmanta imataq astawan allinmanta imataq ari evangelio predicas kanachu mana chayri waj runaqta siman qhawanachu mayqintaq aswan allin noqapaq chay ichari ah runa simiykichari chanta ari warhuspa ari hinata ruwaspa chanta qullqi ganana chay noqapaqpis allinmanta imaraykuchus qullqita quwan ichari chay qullqiwanta noqa riyta atiyman ari chantapis nillataq qunqurinayshtin ay por favor pasayta quway ari chanta qullqi katin paq pagaspa ichari rinapaq chanta tukuy ima munayniytapis rantispa ari chay chayraykus médico aswan sumaq aswanpis pastor pulpitupi imanintaq uyarinkichischu hermana ari puñuspa ichari ari hermanas puñuspa ari pastor Andrés qaparin ichari ah picha puñushan ¿entiendenchischu hermanos? Ari ari kaypi 15 waranqa gastaspa chayamun micronejta tiemponejta ari uchika sayk'usqapis astawan allinmanta imataq astawan allinmanta uyarispa ari palabra kawsayninta astawanpis munayniykichistachu puñuspalla uyarina ichari amen hermanas ari ama puñuychischu. Ari qankunapaqta imataq astawan allinmanta abogado kanachu pastor kanachu astawan allinmanta ari imataq allinmanta ah pastor kanachu astawan allin mana chay negocio ruwanachu astawan allin ari pastor predican noqapaqpis ay maynatataq saqenmi chari ari wakin runapis mana llank'aq chay ari astawan ari picha mana ima ruwatinchu ah pay evangelio ariyaykuspa chanta evangelio predicaspa noqapis chayta nirani chanta pastor imanintaq pulpitupi ah mana entiendenichu nin imaraykutaq qan chaypi kashanki imaraykutaq mana pastor kayta munankichu ari pastor abogado astawan allinmanta imata astawan allinmanta ari pastor kana ichari amen hermanos qankunapis tukuytachu saqenkichis pastorchu kayta munankichis ah mana entiendenkichischu ichari noqachu mana allinta parlashani ari chaypi arispa pastor ari chayta creespa chay sunquyuq kaspa chanta evangeliopi kawsaspa chay kawsay sinch'imanta ari astawan allin doctormantapis Astawan allin ari profesor, abogado, astawan allin negociantemanta, astawan allin empresariomanta, ari tukuymanta astawan sumaq yachari, astawan sumaq iskay auto wasiyuqmanta 10 chunka lotesniyuq astawan allin chaykunamantapis. Ari noqas parlarispa chayri imatas casarakusqaymanta noqapaq mana atikurqachu imaraykuchus suegrosniy mana munaspa ari kunan paykuna arrepentikuspa ari kunan rispa pollo pato wakichispa ari mana munaqtinku mana noqata munawaqtinku ari mana hap'iy munaspa noqapaqpis mana atikurqachu astawanpis chanta noqa munaspa ari casarayta munaspa chanta noqa mana atikurqachu chayrayku tapurirqani pastor yuyarinkichikchu imanarqataq pastor ari chay examen. Ari niy willay nin ima imapitaq llank'anki ashkha presidentes waqyan waqyamunku noqaman ari chanta noqanchis waynasta tikraspa salvaspa ari chay aswan allin abogadomanta doctormanta ari astawan allin presidentemantapis chanta uyarispa ah aswan allinchu kani doctormanta ari profesormanta astawan allinchu kani presidentemanta ichapis astawan allin profesormanta ichari pero astawanpis presidente qhawarispa astawan allinchu kani presidentemanta. Ari noqa astawan allinchu kani presidentemanta hermanos. Ari picha ari nin chay espiritual ichari ari ari noqapaq difícil kaspa. Ari chantas suegrospa wasiman chayaspa ari mana atikuspa noqa nirani hap'ikuwanqanku chanta ari niwan willaspa mana nispa astawanpis suegro ayqipuspa wasimanta mana noqata rikuyta munaspa chanta suegralla qhapakuspa chanta suegra ari noqa parlarispa ichari ari payta munapaq ah noqa wawaykita munani paywan casarasaq nispa ah noqaman quway chanta suegra mana mana qusaykichu ni hayk'aq ari ahinata parlaspa aswan allin kanman sapallan wañunan mana qusaykichu ni hayk'aq ari imaynatataq ninman mamichari ah wañuchun sapan nispa. Ari chanta chayta uyarispa mana karachu waj waj suy ari mana ima suyaypis karachu chanta pastor nisqallanta suyarispa chanta nin ah Andrés qan kanki astawan allin presidentemanta noqata qhawaspa ni pi jina parlawanchu ah qan mana sirvinkichu ah qan mana ari tata Dios p'inkichu imaraykutaq seminariopi kashanki ah llank'amuy ni hayk'aq ni pi niwarachu pastor hina pastor imanirataq ashkhas niwanku ah mana qanqa creenkichu qan ah qan mana ari tata Dios kayninta hap'ispa hina kawsashanki chanta uyarispa ay ari ajina nispa chanta pastor ima niwantaq ari ni hayk'aq t'ukurispa chanta mana wajwan kajtin ari suegra pañapanpi suegra qan yachankichu imapitaq noqa llank'ani ari imatas pastor niwarqa kikinta nispa ah noqa kani astawan allin doctormanta profesormanta chantapis astawan allin kani presidentemanta ari chanta noqa suyarisharani suegra kutishan chanta suegra Ari ujllamanta desmayarpapus. Chanta warmispa presión alta tiempo. Ari imata tu jovencita muso chanta parlan ichari. Ari imaynataq ay payqa aswan allin presidentemanta locochu hina. Ari mana entiendenchu. Ari kunan kani ari sumaqmanta antes ñawpaqta no astawan tullitu kaspa 58 pesaspa barba, lentes, tullito. Ari chanta t'ukurispa chanta warmi niqta ari ajinakuna. Ari kaypipis kashanku hermanos solteros ichari ari viudo kaspapis ari tarinaykichis tiyan uj hermana iglesiamanta. Ari chanta pay desmayanpis ichari chanta q'ayantin ari chaypi tijraspa suegrosniy chanta paykuna saqespa ajinamanta ari casaraspa chayta qankuna uyarinkichisña ichari. Ari noqa qhawarishani ari sonqoykichis kashan manachu chayta. Kunan ch'isipis ñawirinchis iskay kaq Reyes librota ichari iskay kaq Reyes librota capítulo 7mantapacha chay palabrapis noqanchis uyarispa kaypi capítulo 7manta versículo 1pi qankuna qhawayatin qhawariychis qhawarisunchis imatataq qallarishan kaypi. Ari kuskamanta ñawrisunchis. Chanta Eliseoqa nerqa Tata Diospa nisqanta uyarichis ajinata Tata Diosqa nin q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta punkupi uj arroba jak'upis uj qolqellapi vendekonqa iskay arroba cebadaspis uj qolqellapitaq nispa nerqa Eliseoqa. Ari kay versículo uj ñawrispa Tata Dios imanintaq imanintaq ari ajinata nin pitaq nin pastor Andréschu nin qosaykichischu nin pitaq nin Tata Dios nispa imatataq parlarqa ari uyarichis nin uyarichis kunan ch'isi uyarichis imatataq uyarinaykichis tiyan Tata Diospa nisqanta ichari imaraykuchus noqa llank'ayta munani nin ari noqa qankunapi llank'ayta munani noqa qankunata bendeciyta munani uyarichis palabrayta nisqayta ajinata parlaspa pimantaq parlarqa leprosos paykuna parlaspa ichari imaraykutaq leprayuqkuna parlaranku ari versículo 15pi lejtini chaypi laqsin tawa leprosos karqa Tata Dios parlarqa tawa leprososmanta imatataq parlarqa leprosos qan astawan sumaq ari leproso qan kanki astawan allin reymanta astawan allin ari Israelmanta chanta tawa leprosos uyarispa Tata Diospa palabranta chanta t'ukurispa imatataq t'ukuraranku maypitaq noqa kawsashanikuna tawa leprosos maypitaq kawsaranku hermanos ari llaqtamanta karupi Israel leyninman hina leprayuq kaqkuna kanku ari mana paykuna llaqtapi kawsayatinkuchu chayraykus Israelpa leyninman hina maypitaq kawsananku tiyan ari karupi llaqtamanta chanta llaqtapiraqtin Ari noqa kani ari huchasapa runa ahinata parlan tiyan hawapi kawsanan tiyan chayraykus jusk'uspi montespi chaypi ari tata Dios imatataq parlara leproso noqa qanta munakuyki nin imanitaq ari lepro qan allinmanta kanki leproso qan kanki astawan allin presidentemanta noqa qanta bendecisayki noqa qanpi llank'ayta munani qan noqapaq kanki chanta leproso uyarispa chanta astawanpis qhawarispa qhawakuspa noqa pitaq kani pitaq noqa kani ari q'aparispa ismuykuspa cuerpon vendasqa chaymanta maypitaq kawsanku wasipichu hawapi ichari Tata Dios munakuwanchu munakuwaqtinchu noqa hinata kawsani Tata Dios noqatachu bendeciyta munawan chayraykuchu noqa leprayuq kani Tata Dios munawanchu ari leproso imatataq parlanku ajinata mana ichapis llaqta ukhupi kaqkunata ichapis sumayaq yachayniyuq kaqkunata Israelmanta reyta ichapis paykunata munakun paykuna sumaq runas kanku paykuna imatataq kawsanku llaqtapi astawanpis noqatachu munakuwan leprayuq imaynatataq t'ukurinkuman hermanos munakuwan chay munakuwaptinchu ari kay hinata saqwan kawsanaypaq onqoyniyuqta ari t'akuqta ay ajinata saqewan ari ichapis ahinata leprayuq t'ukurinkuchiri chiri entiendenkichischu hermanos ari kunan ch'isuchkanta tikrarispa noqanchispis mana kaylapaschu maypitaq kashanchis ari jusk'upi kaspa lepras leprayuqkunata jusk'upi ari qankuna mana leprosos kankichis abogados profesionales licenciados ari allin profesionales astawanpis ari kunan ch'isi uchkanta risunchis maymantaq risunchis ari jusk'uman leprosospata jusk'unman chanta Tata Dios parlaspa imatataq parlara qan kanki allinmanta noqa munakuyki noqa ari qanta bendeciyta munani ari qankunanejta ari salvasunchis ashkha runasta ari qankuna imaynatataq uyarinkichis Tata Dios palabranta manachu españolpi parlashani inglespichu parlashani entiendenkichischu hermanos ari hermanos uyarimuqkuna uyarin entiendenkichischu ari Tata Dios kunan ch'isipis nin uyarichis noqa munakuyki noqa qanta bendeciyta munani noqa qan kawsanaykipi llank'ayta munani chaymanta ari bendicionta haywasayki Tata Dios bendicionninta astawanpis chaypi uyarispa ashkhas ari kawsanku leproso hina ari uyarinan kajtin Tata Diospa nisqanta imatataq uyarinku ay Tata Dios munawanchu ari munakuwaspachu ajinata saqen noqa kawsanayta maypitaq kawsanku hermanos ari jusk'upi kawsaspa chiriwan chaymanta wakin kutipis pillapis rispa chanta imatataq ari mikhunata chuqaspa mana qayllayatinchu chanta karumanta wich'uspa chay mikhunata hap'ispa chanta leprayuq imatataq t'ukurin ari imatataq t'ukurinku ni hayk'aq qankuna uyarinkichis ichari imaraykutaq qhasachawanchis imaraykutaq kaykama chayamunchis imatataq noqa ruwani noqa manachu allinta ruwani Ari ajinata rimaraspa ari noqanchispis kunan ch'isi kay palabra ñawirispa chaypi chayamuspa Israelkama ari soldado Siriamanta chayamuspa chanta chayamuytawan Israel paykuna manchachikuspa chanta manchachikuspa punku wisq'aspa imaraykuchus Samaria ladonta muyuykuspa tukuy sirios chanta Samaria ari paykuna punkuta wisq'aspa mana ni pi lluqsiyatispa chanta paykuna llaqta ukhupi Biblia ñawirisqanchisman hina iskay kaq Reyes libropi chari imataq ñak'ariynin kara ari chaypi yaraqay kaspa paykuna pura uma ari asnumata vendespa ari imatataq venden ari burumasta qankuna gustasunkichischu ari chaypipi vendespa chanta wakin rantinku ay repajariway nispa ari ajina qhawarispa imatataq vendeshanku ari paloma hakanta jinata chayta vendespa mana mikhuna karachu chanta paloma kan ukhitupi kan poqoykuna chantapis wawankuta wañuchispa mankaman churaspa ajina ñak'ariy karqa chanta hermanos Biblia ñawirispa San Mateopipis nishallantaq Jesucristo nasikuynin ichari qankuna ñawirinkichischu San Mateo ari chaypi imata sutikunqa San José ichari warmi imataq Maria ichari ari pay wisallisqa kaspa Espíritu Santo nayta aswanpis José uj p'unchay qhawarispa chanta warmin ari wisallaqtin chanta José t'ukurispa ni hayk'aq ari paywan karachu ichari chanta uyarispa Maria imaynata kashan wisallispa chanta qhawarispa rikukun ichari mikhuqtin ari pichashka mikhuqtin wisan hatuchiri astawanpis chay mana mikhunanejtachu chanta qhawaspa uyarispa wisallisqa kashan chanta José imatataq t'ukurin hermanos manara kuskamantach karankuchu chiri aswanpis Maria wisallisqa imatataq qankuna t'ukurinkichis pay pay saqra nispa chanta wasinpi sapitallan waqaspa imaynatataq pay nispa mana kusiyta munanichu imatataq hinata ruwanman ari ajina Biblia ñawirispa pay saqayta munarqa nin chari hermanos ari saqayta munaspa mask'arisunchis uj ratito San Mateo capítulo ujmantapacha ñawirisunchis capítulo uj versículo 17 niqmantapacha chaypi nisha José qosanqa chiqan runa kaspa Maria warminta mana p'inqaypi rikurichinanrayku pakayllamanta saqerpayayta munasharqa ari José qosan imaynata kara pay chiqan karqa chayri qhawayninman hina ari chantapis yanapaspa runasta ari sumaqmanta sirvispa ari qhawayninchismi pay sinchi allin runa chayri astawanpis José imatataq ruwashan hermanos ari kunan phiñasqa kashani chayri pay noqata ari ari waqwan nin chayri chayrayku saqerpayta munaspa imaynata noqa ajina ruwasaq nispa ajinamanta saqerpayta munaspa astawanpis Ch'inllamanta sayta munarqa. Astawanpis hermanos qhawarisunchis pay warminta Mariata saqenman karqa chay wisanpi pitaq kashan hermanos? Pitaq kashan? Ari kawsayninchis. Jesús pay noqanchista salvaspa hermanos. Ari kusikuyta kawsayta Jesús salvaspa familianchista. Astawanpis chaypi saqespa ari warminta imataq kanman hermanos? Ari runata tapurispa ah pitaq pay? Josejta warmin. Ah, José warmiykiqa wisallisqa kashan. Ah, qankuna apurakunkichis. Ahinata tapurinqa ichari. Ah, wisallisqa kashan. Ah, mashkha killataq. Chanta José imanintaq. Ah, mana mana noqa riqsinichu, mana noqaqtachu. Ahinata ichari. Ari kunanmantapacha noqa mana riqsinichu, ama niwaychu. Ahinata José parlajtin ahina ruwajtin imataq pasanman? Ari pay wañunqa ichari. Ari Israelpa leyninman hina imatataq ruwananku tiyan? Ari wañuchinanku tiyan. Chanta María wañuchejtin ari ukhupi kashan chay Jesús paypis wañullanqataq. Ari Jesús wañuqtin imaynamantataq salvawasunmanri? Imaynamantataq noqanchis kay bendición tiyapuwasun? Ari tukuy hermanos kayta entiendiyatinkichishchu? Ari Bibliapi nin José karqa chayqan runa nin. Astawanpis imatataq ruwashan payllaqan kaspa? Ari wañuchiyta munaspa Jesucristota, ari noqanchista, familianchista, chanta ari San Mateo capítulo iskaypi laqsiyata imata laqsin? Ari magos estrellata qhatispa chaymanta maypitaq sayarparqa? Ari Belenman chayaspa paykuna yaykuspa maymanta yaykuranku? Palacioman yaykuspa chay kutipi pitaq chaypi rey nasharqa Belenpi? Herodes. Chanta magos chayman chaqanta yaykuspa chanta imaraykutaq yaykuranku? Kay palacioman ri. Ari estrella qhawarispa qhatinku. Chanta Belenman chayaqtin ah estrella qhawarinankuta maytataq qhawarirqanku? Palacio qhawarispa. Imaraykutaq palacio qhawarirqanku? Ah, rey judiospata maypitaq nacikun uj rey? Palaciopi ichari. Ari chay qhawarispa ari tukuyninku. Chaymanta ari rey Herodesman napayuspa imanintaq amaypitaq kashan nin. Ari judiospata rey nin. Biblia ñawirispa ari mana Herodesllachu tukuy ari sunqu p'akisqa kaspa chanta paykuna mana chaypi Jesucristo tarispa chayraykus ripuspa chanta ari rey nirqa tarinkichis chay Jesusta chayqa willawankichis noqapis ari payta yupaychamusaq nin. Astawanpis imatataq Tata Dios nirqa magosman? Ah, richis mana willaspalla nin. Chanta rey reparakuspa ah paykuna ari ch'awkiyawanchis nin chaykus kay rey kamachirqa iskay watayuq wawasta nin. Ari hermanos, puñushatisunkichis hermanos, iskay watayuqmanta kaqkunata imatataq ruwan? Ari rey wañuchispa tukuyninkuta Belenpi ari chaypi wañuchisqa karan. Ari chaypi runas qhaparispa. Chanta kay magos ari ñawpaqta qhawarirqanku imatataq qhawarirqanku? Ari kay estrellata chanta nin. Rey maypitaq nacikun? Ari palacio paykuna mana yacharankuchu imatataq ruwashasqankuta. Ari paykuna estrella qhawarispa ari Tata Dios Usaspa Jesucristo yupaychanankupaj chayta paykuna silla qhawanankuta ujllamanta. Ah, rey maypitaq nacikun? Ah, rey. Ah, jaqaypi rikun palacio Belenpi yaykunachis. Ajinata paykuna pura parlarispa. Chanta uj t'ukuy chay nejtawachispa. Ripaykuna mana t'ukurispa. Ah, noqa noqanchis yuyayninchispi kawsunchis chiquita chay ashkha wañuchisunchis mana paykuna chayta t'ukurarqankuchu wañuchinankuta ari kunan kanman yuyayninchis mana kanman chay ah noqanchis qhawaspa chanta uj kutita munanchis wina kawsaspa tukuyta ari ari wañuchisunchis familianchista wasinchista ari qankuna yuyayniykichisman hina kawsaspa ari kay magospis nillamantataq paykuna ni hayk'aq t'ukurispa astawanpis ah rey palaciopi nacikun a Belenman chayamunchis yaykunachis nispa chaypi wañuchispa ari hermanos qhawasqanchisman hina Herodes wañuchin ichari astawanpis pitaq wañuchirqa ari waranqa wawas wañuchispa pitaq wañuchirqa ari supay ari supay wañuchispa ari hermanos ashkha kuti iglesiapi noqanchis uyarispa astawanpis mana reparakunchischu noqa kani salvo ari ari diáconos noqa ofrendani noqa sirvispa evangeliota ari astawanpis mana yachaspa iglesiapi ruwashasqanta ari yuyayninchisman hina qhawayninchispina ari rey palaciopi nacin chayman yaykuspa astawanpis chanta mana yachaspa wañusqanta ari mana yachaspa magos kawsanku chanta familias wañumuspa paykuna nejta ari wawanku wañuspa ari kunan noqanchispis uyarispa ichari tawa lebrayuq kaypi lloqsinku ari qankuna ari imaynataq Tata Dios ah noqa munakuni qankunata noqa bendeciyta munani noqa kawsayniykichis llank'ayta munani ari palinsa astawanpis kay tawa libros paykuna imatataq qhawanku imatataq uyarinku ari Tata Dios llank'ayta munan astawanpis qhesachaspa chanta ari tawa lebrayuq ari paykuna qhawaspa chanta chay Israelpi ñak'ariy kasqannejta ari sirios punku wisq'aspa ari chanta suyaspa suyaspa ari paykuna ah mana ni hamunchu ari tatay saqerpawanchis ari mana munakuwanchu ari chanta suyaspa suyaspa paykuna mana aguantay atispa chanta imatataq ruwanku kay tawa lebrayuqkuna ari kay husk'api kawsasun chayqa wañusunchis ari kaypiqa mana yanapawasunchu wañunqanku ichari chanta imatataq nirqanku t'ukurirqanku Ah, ichapis mana llaqtapi katinchis. Ah, haku rinachis. Ari leprosos rinachis. Chanta wakin, ah, mana mana Israelman hina mana haqayman rinanchischu tiyan nispa ichari. Ari ahinata chanta tawallaña qhapakuspa chanta chay maymantaq chayaranku chay tawa. Ari Samaria punkukama chayamuspa chay chayamuyta mañaspa. Ah, qankuna kashanki ukhupi. Ah, imallatapis huch'amuwayku yarqhawayku chanta ukhupi kaqkuna ima ninkutaq. Ah, noqaykupas mana tiyapaykuchu. Ay, qan kanki profesor. Ah, qhawri qan kanki abogado. Ay, imallatapis noqaykuman quriwayku. Ah, yarqhashawayku. Ari astawanpis imataq ukhunpi pasashan. Abogados, nobles, inteligentes, k'achitos, imatataq ruwanku. Ari chanta uyarispataq kay tawa leprayuq. Ari tukuy suyachikachispa. Chanta suyaspa suyaspa, ah, atinmanchu ari kawsayta ari suyaspa wañunqa. Imaraykutaq noqanchis ñak'arinchis hermanos, imaraykutaq suyanchis, imaraykutaq noqanchis ñak'arinchis. Ari mana kanchu mikhuna ichari mana mikhuna kaspa ni ukhupa kaqkunapas sawillankutaqchu. Maypitaq kan mikhuna hermanos. Ari tawa t'antastawapas kaytas. Mana uchkitatachu mashkhatataq Tata Dios wakichirqa ari ashkha wakichispa chayrita parlashan uyariychis imatataq uyarinanku tiyan uyariychis uyariychis nisqayta ari noqa wakichini hatunmanta ashkhamanta astawanpis pitaq chayta mikhuy atinman pitaq ari pitaq chayta mikhunman hermanos ari Tata Dios wakichinpis uyariychis nin uyariychis nisqayta noqa wakichini chayraykus ari munani llank'ayta ari amigo hermanos ari kunan ch'isipis ichapis wakin wakin qhawaspa ichari ah noqa pitaq kani ah noqa mana atiyniyuq mana nima tiyapuwanchu ari ahinapis ichari astawanpis chay imatataq yanapan maypitaq kawsay kan hermanos ari maypitaq Tata Diospi iglesiapi ari palabrapi chayraykus kunan ch'isinin uyariychis nin amen hermanos imatataq uyarinkichis ari noqa munakuyki nin Tata Dios qankunapi llank'ayta munaspa hatunmanta Tata Dios haywanqa tukuy munaykunata ari chay tawa leprata Tata Dios lluqchiyta munaspa ari pitaq wañuyta munan mana pi chayri astawanpis Tata Dios yanapaspa kayniqta ari chanta chayman risunchik wañusunchik imapaqtaq chay sirven ari suyaspa wañusunchik haqayman rispa ari wañuspa chayraykus maypitaq allinmanta maypicha mikhuna kan chaypi ah mikhuspa noqa wañusaq ari ah ama hina kashu ah yarqhawan iskay hamburguesllata wa mikhusaq chanta wanchuwankichispis ari ahinata kunan ch'isipis hermanos Ichapis mana entiendey atispa arimanta Dios palabranta p'itamus astawanpis kunan ch'isiyarispa ichari uyarispa imatataj uyarinanchis tiyan Tata Dios nisqanta chanta ari yuyayninchista qhesachaspa Tata Dios nispa jap'ikuspa Tata Dios tukuyman jaywanqa chaykus tawa leprayoj ari t'ukuyninkuta saqespa ari campamentoman rispa chaypi ashkha mikhunku imaynatata mikhunku imaynatataj mikhunku ashkhata mikhuspa ichari chaymanta ari bolsillonman churaspa imatataj churan mikhunata ari qankuna oro gustos qori ichari qori ari kay leprayoq imatataj churashan qorita ari mayk'ajcha paykuna uyarinku ari tatay nisqanta chaypi qori kan ari p'achas chaypi mikhuyta atispa atunmanta ari chayllata parlariytawan tukuych'asunchis. Versículo jisq'on tiyapusunkichu khuskamanta ñawirisunchis jinapi paykuna pura ninakorqanku mana sina allintachu ruwashanchis kunan p'unchay sumaq kashan chayta willanapaj noqanchistaq ch'inlla kashanchis sichus sut'iyanankama suyasunchis chayqa noqanchis juchayoj rikurisunchis kunanqa jaku ari reyman willamunachis nispa. Ari chaypi paykuna imatataq ruwashanku ari junt'a kaspa mikhuspa chanta bañoman chanta watejmanta mikhuspa chanta watejmanta maymanta rinku ari qori p'achas faltanchu manachu ari hermanos kunan ch'isi qankunapi salvacionta jap'inkichis chay manachu jap'inkichis apuyashankichischu ah noqa qhapariyta munaykichis ari salvacionta qankuna jap'inkichischu qankuna purapis pitaq q'alalla kashanchu ari manachu zapatun tiyan qankuna manachu mikhunkichis ari mashkha kutitataq uj p'unchay mikhunkichis iskay kutitachu ah dieta ruwanapaq ari kaypi paykuna mana nima faltaspa ni p'acha ni mikhuna nima faltaspa chay ari chayman chayaspa ajina chayaspa ichari Tata Dios parlaspa ari Tata Dios bendecispa noqanchis ch'inlla kasunchis chay kay versículo jisq'onpi nishan jinapi paykuna pura ninakorqanku mana sina allintachu ruwashanchis kunan p'unchay sumaq kashan kayta willanapaj noqanchis ch'inlla kashanchis ch'inlla kanchis sichus sut'iyamunankama suyasun chayqa noqanchis juchayoj rikhurisunchis kunanqa jaku ari nin ichari ari noqanchis mikhuspalla ch'inlla kaspa ari noqanchismanpis maldición chamuspa ari runas kawsanku Tata Dios ninpis ichari uyariychis nin Tata Dios palabranta tukuy kawsashankichis chay Tata Dios jaywan mikhunata p'achata tukuy imata ari llaqtapi mana nipi nipi mikhunchis pitaq llaqtapi kawsan pitaq llaqtapi kawsan ari rey kawsaspa abogado kawsaspa chantapis ari tío kawsaspa ari warmi tukuy kawsaspa ari kawsaspa tukuy paykuna wañuspa astawanpis kay tawa leprayoj paykuna mikhuspa p'achallikuspa puñuspa ari ajina kawsayninchis ah kawsanchis mikhuspa Ari tukuy runas uyarispapis qhawarinku. Ah, paykuna kanku huchayuq. Tukuy paykuna yunqanku ichari hermanos. Ari chaypi kashan familianchis, kawsasninchis. Ari runa, ari mask'aspa allin kaqta. Astawanpis kay tawa leprayuq ari paykuna reparakunku. Uyariychis, ah, nuqa munakuykichis. Ari ajina salvanapaq nin pitata. Ari runaswan chayta. Chayraykus ah, qankuna salvanapaq nuqa jaywani p'achata, mikhunata, tukuy imata. Ari ashkha runas. Ari jaywasqanta mikhuspa mana Tata Dios sunqunman hina q'ayakama ch'inllasun chayqa ah, huchayuq huchayuq rikhurisunchis nin chanta paykuna uyarispa Tata Dios nisqanta chanta t'ijurispa rinku. Maymantaj rinku? Ari llaqtaman rispa chanta salvaspa. Pitataq salvaranku hermanos? Pitataq salvanku tawa chay tawa leprayuq? Abogados, diputados, rey, ari tíos, tías, amigos, Tata Dios nara nuqa munakuyki leproso. Ñawpaqta leprayuq ah, munakuwankichu? Munakuwaspa chhaynata ruwanki kay kawsayta? Ah, nuqa ari qampi llank'ayta munani leproso imanintaq? Ah, llank'aytachu munanki? Chayraykus nuqa husk'api kawsani. Ari ichapis kunan ch'isi hermanos, imaynataq sapunikis t'ukurispa ichapis leproso hina ichari ah, nuqa mana atinichu. Ah, imaraykutaq nuqa ah, rimaspa kawsani imaraykutaq Tata Dios kay hina qono ñak'ariqwan ari qankuna chanta kaykunata qhawarispa Tata Dios parlashan imatataq parlashan? Imatataq parlashan? Uyariychis imatataq uyariychis? Ah, palabrayta uyariy. Ah, qan reparakunkipis astawanpis. Nuqa munakuyki nin amen hermanos. Ari nuqa kawsniyki llank'ayta munani nin. Ari hermanos kunan ch'isipis uyarispa Tata Dios nisqanta. Ama yuyayninchisman hina kawsaspa nuchkitanta. Ari kawsayninchisman hina kawsaspa nuqa suwachisunchis familiasta tukuyta. Imataq Josepis ichari paypis wanchiyta munaspa aswanpis Tata Dios khakuynin niqta ichari uyarispa Tata Dios nisqanta ari Tata Dios llank'ay munaspa chaypi salvaspa ari ajina kawsaspa. Amén hermanos. Ari kunan ch'isi kaykama nuqanchis parlarisunchis ari manaraq mañakushaspa. Así ari recién pasan taller ichari maestro de maestros. Ari wakinkuna mana participanchik qhipanta tukuy ichari tukuy tukuy participaspa.